Ttaadc mataino Rwksawi Hasteni tei hayokni joto Lukurokno khuluma tei Hamjakma Yapharo. Bishibrumno Ttaadc matai haham dodamki raida khajak tongmarokno tuidului khlaisaki tongo. Hasteni hamkrai kamini hamkrai Luku hamkrai ni bagui Ttaadc haham dodamki khlaijago bishibrumno. Ttaadc mataino Rwksawi jotoni nok nukhungo tongthok tongthun hamari phaitun joto bwkhak hamkrai Hasteni wngthun chung Ttaadc DIO.